ko suratu bakara kara barakalele akarambeli ya perdilele mais ko mo Allah mo kuno ko bakara mo tisakala kala mo so limene ala mo kara kala mo ke limene atile ala mo kara mo Allah ne secret ka ke Quran ala Allah bo atitimi chelala ne kabana ngome ka ke Quran akono mo ti no menese mena wolon katimi chelala ko kan no ka fina ka fo ta yoro meno misele ale seni ebeta la kemente la ile bongololo mo mu ya fe Amsterdam bongo kaimbale mais moi il conseille là il est à yanole et kala ka fo ko ni si abaka mo ka to me fo le ute sukele ne butu ba kila be kura na sikrele fo mo na lunyeni ka ira mo na lula ko mo ro jamo kura na karamo so to bakarane ali imran surutu wofla ka ba ka ira mo la ko mo ro ja mo so to bakara karam lon law ba ira ka mo na lula ko bakara ko ne ka dinrotero abela de ni sababu bakara kono ala di la mo le ma memba yere dila ale Allah taala ma sekreme Qur'ana karana limene ya metti la Qur'ana tini mako nyala note côté non Qur'ana le membali wala ma Qur'ana le korimena wa limene ya metti le la ka fo ko Qur'ana ka to wokele yin wo boy kuno fana fe wote na aka fuye Allah taala lone o be kala soro kilon abe wole ira mona lula hadisi kudusi kono ako ko ne mo men kale lon no ya wati bele ya be na la woti ma ale woti lo ne mo men kale lon ala fendi ya lo bulukono ya be na la woti ma ka to woti lo na ne mo men kale Allah taala lo ala kene ya wati ne jangaro kana woti ma ka to woti lo na mais ile ma ala lo ila kene ya lo jangaro be na la ide si wo masanye e wo fana ndine makole ya nede na floti ile bolo wati mina e afone ku ya di fi sabili la ile ko neta te la wuma e be kala parene i wakal na dilaye ile o wori la daro kama kata wo di dia ko e foko fokasa na ko dinu ko ana bunye peleka abunye wani mini kwa binge parene wala ma binge marene mais ala tabo ko be sela wo ko netini mo woje ke nyala kala na le ka fo amise mame be kala ilo mo wodi jeti moro ya no ita donga dia abi ke inviter le kuita ka fo kuita to jiton la uma eno e wa enveloppe ma fe na le de na maroguli akwa pare na jele la ko fende wole besi anita to wole nye ka fo ko fo na ka ke pare ne fo dile ka fo ne te o ka kila pare ne no a be bonoro wala mani muso ka ila mare ne no a ila tulundi ane wole o ka in me islama ya ta pare ndo ito o mo yinyala Slama ya tama rendo. Ifanatena awena. Ola ni moso ufola Mau haketo nyo. Wa si tuyo yoro. Slama ya kono moso ule na dinata la pele. Eba mena chila. Moso ule na chila kala muole. Kala nafulo ta kala yere ka kadi chilama ka fanyana ko ala nafulo don ala ko dala muso osani samena fola wosani maslama ya kono ko amul hazan ko sunu san kama soro mi de ko son ana ala nafulo del dona ala ko dafe muso ute nala chila soro la afone menge ni chila bolo sallallahu alaihi wasallam kafo kwata atole kai barakata Tabuk kelero ata atole Tabuk wo kele ben tele malema agbele ya ni wo lonkana si afana ko gbele ya ni muna mbele uni mo islama bele bele ute francis lon wo kele wo le fe muso ule nani
tila be kono fili mo do yeno si afana te wubulu e do fana ti se mo tala ka ko to blai ko bolu fen tabulu balo tabulu akoto me kala balo le be ni balo le te kele kun kata kelero wo balo wo te no ye mo ta ke ko kele courage ala asi anye me kele ke fen tabulu kele ke so tabulu nyome tabulu akatu sila mengo ka wala tama e kilo ke mo rota ma kata kele kele wala to kele mde nyala yi kongo ala wo foni muso wule na bola wolo ka fo palu bi lo fena semala e be nu ta to la mo ba o ma bi a ke believe to de wa ne tulunge ko ka bo wo fani wo commande to le karo saba karo nani ka o to ala ka fani commande aka ma ka fo no kula collection kwado na ben ale fe mais aye nyina la ka fo mo si mi no ni se susu ro mo bolo ni ka fo mo misiri soro abe ro alu le nye kama soro de suye ni femi na fembele wole bale abe tiela afoto ko apa ma brevele ke de be nyala ale ke sotale ale ke kabla tale me abe tiela e ke la bakle tale le ko na be tiela e se ko la dale lo de wule la sini makarairo me mo baudi ni mabo ne de do yaro ya se ko kala alhamdulillah wa be majorité ma fenena etena nala jusla jidi ayena wala ka ala la moli waso mena ala la holani bawu amuso a sebeduni a sin islam ya ko mo anyi na fe be se ko ke mo sungaro le lani ye ko susu kala be sara double ligne karome na wo karoleni jabo karoleni saraka bo karoleni ko nyuma ke karoleni ki se ko ke islam ya nye wo karole fanani mo fana alla mo kuno halika etaji lo lajine wala malabi wala ma Côte d'Ivoire ka ke misri le ne misri te wala ni ka obulo ina ko bara fangle male kala wole ila bara wo ile misri soro misri lo brai ile o soro me ni tika aloya no wo ko to te brai mi soro la o te na la kala wo do wota ayere te la mo nyu male ala na wole fola makanga unye ka fo slama unye tuma na mena chilana fanga soro la madina kono mo uti do na la ka do slama ya lo watimena ani wo lomo wuti te sukelene do te yeno wutu mo wuti na la le délégation ka fo ado nyamani mo te ta mo présenter yen no te ako kana timi mo ko kan ka so yere gba fo ka fo ako nyamani anda mo ta délégation na wuli ka ta fo chilanya ngomo be do ala dinalo so mu me wuli ka si afana la dan ka so moro be ubla si aro ka ta fo ko chila inani dinamene nu be so mo be dolo fo ite no tu mo bra bebe ke islamale chila na fala saba uni alaka ya la di mo muna asiku kala dinalo dinati mafanga solo wati minaba muna asiku kala wo wati muna slama ya defend la wo wati muna slama ya finance la wo wati ko usara ni muye na la bini kwalika ko beka ko atike sugele na le Allah taala bara afla be here la be nye kiamalo me ko ale Allah taala bara muna nala juna na nani islama ya tala islama wuti duona watimina muna adona ro wati islama wuti efuala watimina muna islama ya defend la wati islama ya te egbeno no watimina ayila ilande watimina ko setanya ati se foikala muna islama ya tala wati woni mbuye na bini delegation ko utena kala sukle na ala Allah taala kala moso limene ala mo kala amen ba mo allo mun koto dina mademe na jamana me kono yano kafo sabati mun koto dina mademe na jamana me kono yano kafo wanyefe woni dina be fanga sorola ka participer abe ba blala siako kan wut bara itena kala sukle
kama soro ile na to akokane wuto ikalon ka fo ki contribution la wuto ka fo ya fo mbana adi kala wuto wa muna tala kabla si akokan ini wuto na na la kala sukune kama soro wuna riskimenta la ile maota kala dina famille ko nyama di moma ala mo kala kala mo lo islama ya tala ala mo kala amen jela ba ira mo na lula fana hadisa gbere ko na akodi ko kurana ani mo wu kurana mo ro tala ka ke sibuluma ulele adina dite sukelele akodi ko slama berebere mina slama ya dafani e fola mama ko mu'min kama soro ko sabale mangutu sabale slama la e fola slama ma ka fo slama arabu ko ma ko muslim afana fola ko mu'min arabu ko ma fana ko mu'min e fola fana muhsin afana ka wala ma ko muhsin nyani la titri saba wole islama ya kona dina dite sukelemi melon law ko wole mako alfadun iza ijtamaat iftarakat wa in iftarakat ijtamaat kamu ya ale na kila nyona de e fatran vasia na kila kulya obekala e ke sukeleni kuma o koro mindele iba fula islama na kafo yoromi na kafo slamawu bele ko ewole islamawu imuminu imuhsinu bele ko ewole na fo na kafo yoromi na ko muminu kadauma slamawu muminu muhsinu bele ko ewole na kafo yoromi na fana muhsinu kadauma bele fana ko ewole me na sababe kala kun yorokile no ale yira kafo ko titiru boni nyoma su kilentale muslimu mu alele wal muslim man salima al muslimin min lisanihi wa yadihi islam ube kisila kabo mo toroyama kabo mo susu nema kabo mo susu namrama ube ke islam ale islam ya kolo mindele yere kolo ka kisi c'est-à-dire toroyate mo mena idiene alama itroya fana masemo uma islam ale wale muminu mu olele mo mina limene alama kalimene ya chilama kalimene ya ji kitabuma kalimene ya meleke uma kalimene ya latema kalimene ya kafoko here ani toroya wo frani ala taala lela kalimene ya makafoko kia malon konde bota to kala fana ki prepare ka o makono e fala wala makomo omi kala moke muminini le ala maoka amen musinu wo minele anta abudallah ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak ya la bato komi nyala le komi ala tibe ji la seni kilo gbero ya no mo abato ka fo mo ala me bato la ale regule be nani butu mo kala di mo abato da metu wo bato o ke to te nyame ma mo me ala bato la ti mo bi lo la se lo ni do nyina ni mina wote blala kono fa bi lo la safaro wallahi ale to yano ka bunga ka ke formine lagine wala ma labi wala ma Côte d'Ivoire ale to safaro ka o planta alima me afala na Allahu akbar ale folo bara la ire malaka ji wala ma ka wuli me a hakim folo talo seli da kuminero ebi seli fe wa ko ni mu'miniti le wole mona lo ama fene mo la seli kala di kala mo ke limene abala ala ma kala amen kala mo la limene ya jira ala ma kala amen ba chila ko lolo ko al mu'min masalul mu'min alladhi yaqra'u al qur'an ko mu'minu misliya mo mu'minu me qur'ana karana ke masalil atruja iriden dule wole iba asuma mena fono asuma le dia ilere kani nuno asuma fana dia ni nyamani wole afana dia ni tenole ko mumini misele ya tenele mumini me qur'ana karana wo misele ya tenole ni le qur'ana karana
c'est-à-dire asuma diani nyamema afana diani tinole rihuha tayyibun wa ta'amuha tayyib asuma kadi afana gufana diani wa mathalu almu'min alladhi la yaqra'u alquran kamathali tamr la riha laha wa ta'amuha tayyib ko mu'minu berebre mette qur'ana karana wole o tamaro sumatala adiani wo mais suma koni tala jete avu yana ni ka fo tamaro suma ya donc o miseli atinole wa mathalu almunafiq alladhi yaqra'u alquran kamathali ar-riyan rihuha tayyibun wa ta'amuha mur munamveli mo me ko islama suluku bagolo fani tiwu fala me makuna munamveli me gira la mo la ko mene atewele mo bra mo ka me mako suluku bagolo fani tiwu c'est-à-dire suluku be dona bagolo fani no ka don ba wote ma wote nya na wuto ele ko bale ka soro do batale you know objective berele la wo mo mu ye islam wutema ko misili ya le mislu riyan rihuha tayyibun wa ta'amuha mur ne o ka qur'ana karan wo le ko mi lati kolo asuma di ani ma aka sinenga de lati kolo be fele ka ile gwa ko asuma di abc lida furu ko unambeli misili ya tenole kala mo kisi unambeli ya mala mo kala amen. ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر unamveli miseli ya mete fana te kurana karana wole komi sere abe fola sere giri dendi lale kalamo brani we ajila male me jete ate duna ale latila mo ba ubulu le kabla eno kala tulin ka abe tulna watna ka kise o ba kono akise wole susula wo kise wole o je kise nyama wole susula ka o ba kono ka fara ba kono wole sela kala afinga wole ke o bene wala ma ale se kala nala to kado donc on vele mette kurana kana wole ko misere wo nyamema sumatala edo fanate saruna iba yena ekatafula ku watamile le watamile te iba tila kala inenga ekatala na ko vende domene kayira mona lula kurana afim balele